Nunas subscribe lan like sumangdane channel puniki ngancan nglimbak. Matur suksema. Rahayu, rahayu, rahayu. Ring galah sane becik sakadi mangkin titiang maosang indik gatre Bali. Gatre Bali adalah segala yang berkaitan dengan berita adapun yang didengar maupun dibaca yang memiliki sebuah makna ataupun bertujuan agar pendengar dan pembaca paham akan isinya. Sesuai dengan perkembangan berita dibedakan menjadi dua. Yang pertama media cetak atau tulis, contoh seperti koran, majalah. Yang kedua media elektronik, contoh seperti radio, TV, dan internet. Puniki patut kauratiang pisan rikala makarya gatra. Bantang wicara sane prasida kadadosang gatra minakadi anyar utawi baru, wicara sane kadartayang anyar. Mabuat utawi penting, wicara sane kadartayang mabuat majeng sang sane mireng lan ngwacen. Mageng utawi nglimbak, wicara sane kadartayang mapikenoh ring kauripan jatma makeh. Nampek utawi dekat, wicara sane kadartayang nampek saking kauripan parajanane. Ketah utawi umum, wicara sane kadartayang sajeroning gatra sampun ketah kauningin olih krama sareng makeh. Pisarat utawi syarat wicara sajeroning gatra minakadi pastika utawi fakta. Apa yang disampaikan sudah pasti dan sesuai dengan keadaannya. Ngilis utawi nyata. Keadaan yang disampaikan sudah tentu nyata tanpa adanya rekayasa. Seken, pasaja utawi objektif. Apa yang disampaikan sesuai adanya, tidak ada melebihkan apalagi mengurangi, itu berdasarkan kejujuran tanpa adanya kebohongan. Tan mapilonan utawi berimbang. Keadaan wartawan dalam mencari sebuah berita tidak ada keberpihakan dengan siapa pun dan selalu berimbang. Tepet utawi akurat. Apa yang disampaikan sesuai dengan waktu, apabila ada kesalahan sudah tentu menjadi tanggung jawab yang membuat berita. Tegep utawi lengkap. Apa pun yang disampaikan selalu lengkap sesuai dengan keadaannya. Unsur 5W1H sajeroning gatra minakadi. Kapertama napi, inggih punika nartayang napi sane wenten. Kaping kalih pidan, inggih punika pidan wicara sane kadartayang. Kaping tiga dija, inggih punika dija genah wicara sane kadartayang. Kaping pat sapasira, inggih punika sapasira sane kabaos ring wicara inucap. Kaping lima kenapi inggih punika mapaiketan ring napi sane wenten wicara inucap. Kaping ungkur sapunapi, inggih punika sapunapi kawentenan wicara inucap. Bahasa sajeroning gatra Bali. Wartawan sajeroning nartayang gatra ngangge tulisan jurnalistik. Tulisan jurnalistik maderbe ceciren. Lengkarannyane cutet tur padet. Basanyane saderana, tur dangan kakresepang. Wantah asapunika dumun. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi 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 Om.